Istma d aytma azul, isfugla-yi, iga-yi ddur, issusm-iyi, ad daɣ diwn cerkeɣ lvidyu-yad n ɣass-a. Lvidyu-yad ar daɣ ig xaṣ, ur igi win ɣaylli g tmyyarm, iga ɣiklli t-inna, iɣ bdda ẓriɣ kra ur iyi-issusm nekki, ixṣṣa fell-as sawleɣ. Inna-yi-d. Illa ya urgaz, ur ssneɣ nekki ma yettmettal ssiyid-a. Ssiyid-ad iffuɣ, mnck aya ur akk ttiriɣ ad kecmeɣ nekki s les vidéos-ns, ur ten-ḥemmleɣ. Acku max? Tgit ummi, tgit jahil. Ur tgit, ur ssneɣ nekki ma yentun ssiyid-a, ay iskar lfatawi, ar immal ma igan kafir, ar immal ma igan fajir, ar immal lfussaq, lfujjar, ar immal lkuffar, ar immal lmu'minun, ar immal ṣṣaliḥun, ar immal ṭṭaliḥun, ar immal. Cku nta f xalq Llah, wa man tumattil, ma k-idfaɛn, ma tgit ɣ ul iskr Ṛebbi, ma d-tmettalt. Ar ikkat kullu ma iban ar t-ikkat. Yut taẓuri, yut inaẓuren, yut ur icil walaw, yut idda s ikwaẓtin, idda s ṣṣaḥafa. Hati, xṣṣa tssnt is tlla ɣ yat tmazdart lliɣ tlla tlili. Tili gis tderfit, illa gis listiqlal, illa gis lḥurriya. Ad ur tsiggilt ad tnṣbt agayyu-nk, is tgit Ɛumar ibn Lxeṭṭab, neɣ d Ɛumar bnu Ɛebdelɛaziz. Hat ur rad aɣ-tsiwlit s lafkar ddaɛiciya, 1420 ɛam wala 1400, 1400, ma s lqurun lwusṭa. Hat ur imkin. Hati nlla ɣ ɛaṣr lḥurriya, ɛaṣr ddimuqraṭiya, ɛaṣr, nili ɣ yat tmazirt lli gan tamazirt n ttasamuḥ, tamazirt n ttaɛayuc. Lmeɣrib iga bilad ttaɛayuc, a ssi, a ssi kurriṭ lkurriṭ i tusit ɣinna lhaffa lḥezzan n wudayen. Tacked ad takkat lfatawi ɣ ddin. Hati ddawla tsker wizarat lawqaf wa ccu'un lislamiya lli tkellfnin ad akkan medden ar tnṣaḥen. Ddawla ad teṭṭef lmajalis liqlimiya, lmajalis lɛilmiya liqlimiya, lmajalis lɛilmiya ljihawiya, lmejlis lɛilmi laɛla, ig amir lmuminin, sidna t-inṣer Ṛebbi, ig ṛṛayes-ns. Ma k-id-yiwin kiyyi ad teddut ad tkecmt s lḥurriya lferdiya n ccaxṣ, ar tnɛat midden s ma iran lǧend, ma iran jahannam, ad ma ra, ala, cku nta ma tgit? Ummiyun jahil. Tiwit-aɣ-d lfikr ddaɛici, tiwit-aɣ-d lfikr Muḥemmed Ɛebdelwahhab, ssalafiya ljihadiya. Ur akk sul illi ɣ Ssaɛudiya, ur akk sul illi ɣaynna lli ttinit ɣil, Ssaɛudiya kcmt s lḥurriyat. Lkmt ya wanaw n lḥurriya, d ya wanaw n linfitaḥ f ddimuqraṭiya, ilkmt. Sul telli f ɣiklli, acku ur imkin a ɣ-tiwrrit kiyyi tiɣurdin medden, tlkmt kiyyi lɛaṣr. Mzyan, sudu taramt, su taman uram. Akdawan, ad ur ddut sbiṭar iɣ tuḍnt. Ad ur tsudut ṭṭumubil, sul ur tsudut ṭṭumubil kiyyi. S tsudu taram. Ad ur tkecmt s TikTok nna lli ɣ ad tluḥt lvidyuwat ula l'internet nna. Acku kullu ɣinna, kullu ɣinna hati lkuffar ten-iskren. Iwa, ar tnɛat kiyyi medden s imeksawen, baba-tsen ad tgid dadda s imeksawen. Lanbiya kulluten. Kan kullu ṛṛaɛi. Xatimuhum Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Iksa. Iwa. Musa. ما بيمينك يا موسى؟ هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. صدق الله العظيم. Ljamiɛ lanbiya, laɣlabiya-nsen, tugt-nsen, ksan. Hati walli yufk umeksa. Lianna ameksa iksa ulli-ns, ikcem ssuq ugayyu-ns. Kiyyi tfuɣt a ssi kurriṭ lkurriṭi. Tukit-d ɣ udrar iḥaḥan. Ar tekkat medden. Tut cciɛr, tut ccuɛara, tut tamaziɣt, tut ṣṣaḥafa. Aw! Tella lɛabaya, ammas n ttaqafa-nneɣ nekkni n Lmeɣrib, ur darneɣ telli lɛabaya. As ṣṣaft lɛabaya. Seg tneqqan. Lɛabaya, illa dar ssalafiya ljihadiya, d lxwanjiya, d cciɛa. Nekkni ur darneɣ llin, nekkni darneɣ lmedhab lmaliki. Lfikr ddaɛici, tuḥerriḍ ki, xṣṣak lqanun, ak tabɛen medden ad qanuniyan. Ccɣel huwa ara iglef. Ssent bnadem iman-ik as ad tṣennafet ma d ak-ifan, laden ad tṣennafet bnadem is iga fajir neɣ d fasiq neɣ d kafir. Ma, acku ma tgit. Trit les buzz, trit les vues, trit like, trit ad nnan iɣẓan userdun. Ma taserdun lxerruṣa tgit, yuɣ. Iwa, takit ar tnɛat medden s nnuɛut lqeḍḥiya, ḥaca akken nniɣ aserdun, lianna aserdun i dars lmaarib, liskar dars, gis lmanafiɛ i medden, gis hati lmuckil ki ur git man, ur gik tella lmanfaɛa, lianna kulluk ar teqdaft, taqdifu wa tasub, rjuɛ lillah, iwrri-s Ṛebbi, tsalat ixf-nnek, hati walli gan kra, inṣeḥ ixf-nnes zwar, ɛad ad tenṣaḥ medden. Caddi teffuɣt. Mzyan. Ya iḥrem. Ɣ mani ɣ-tesḥermt ki, mani ɣ-tesḥermt ki amargan, mani ɣ-tesḥermt, ɣ mani ɣ-titiwit. Ur illi caɛir ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur illi Ḥassan bnu Tabit, ur as-inni ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: لا تحارب بسيفك، بل حارب بلسانك. Tuft ki Sidi Lḥaǧ Lḥbib, tamella n Ṛebbi fell-as, ad t-irḥem Ṛebbi. Tuft Lmextar Ssusi. Tuft Lḥaǧ Lbacir Aḥemmun, ɣillit. Tuft lfuqaha. Sidi Ɛebdelḥamid Ṣṣufi, tamella n Ṛebbi fell-as. Tuft uɣit, tuft lxir, kima tgit. Bssalama u lɛafiya. Fiɣ-ak ɣir baɛḍ lamtila, Sidi Muḥemmed, Lḥaǧ Muḥemmed Nnaḍi, fiɣ-t mglij. Ya, fiɣ-ak ɣir imedyaten, yan mennaw lamtila, ɣ willi ganin lfuqaha mutafaqihun fi ddin wa fi lqur'an. Ki ur teḥsit ta lqur'an ur teḥsit. Ur la dark ixta ur teḥsit, ur dark illi uzerf, ur dark lḥeqq ad tḥasabet medden. Ur dark lḥeqq ad tnɛat medden gar nnuɛut. Ur dark, ur ak-tifki ḥetta yan. لهذا ixṣṣa-k mutabaɛa qaḍa'iya min ṭaraf medden. Lianna lqadf, naw tebdid ɣ utajjaj, tebdid s ɣwa, tebdid s ɣwa, tebdid s ɣwa, ṭṭayib, amgrud ijawb-ak, jawbn-ak mennaw medden. Trit ṛṛayes, tula ṛṛayes, kcem ssuq i yixf-nnek. Bnadem ay amẓ ssuq ugayyu-nnes. Akelli tenna hati ddawla, nga cceɛb, nga umma, darneɣ dawlat lmuassasat, darneɣ lmasail munaḍḍama, gaddant, maci ad thejjameɣ f bnadem ar t-kkateɣ. Ah sidi, maɛna ɣayenna lbarnamaj, ki ara immal i ṣṣaḥafa, mara ad steqblen, mara ad ur steqblen. Ha? Darsen baramij sṭṭren useggas kullut. Daftar ttaḥammulat illa darsen. Tili jihaz lmuraqaba lli ttraqaben. Iwa d tacktiya temmalt ma tgit cku nta. Ma d ak-ifkan azref-a? Asnrat-nsen. Ki ad teẓẓert ad tḥerreḍ lqatl. Lianna lfikr ddaɛici, lfikr ḍḍalami. Hati nta nna da tusit. Tenna lxatma lɛutmaniyin. Ar aɣ-temmal lhaffa. Asmun ixf-nnek cwiya, sn ma tskart, sn ma ttinit, tkecmt ssuq ixf-nnek, tkummect, tajjt wanna ra isal amarg isalat, wanna ra iddu s tmezgida iddu sers, wanna ra iddu s lbar iddu sers, ur tgit kiyyi waṣi f lumma. Ur tgit waṣi f lumma. Ur dar kra n lmuhimma, ur dar kra n ṣṣifa. Ma s ad tskart lqaḍiya. Walihada ɣaya, ɣikka ɣila s nra nkni ddawla d lmes'ulin ad kkutn بيد من حديد. Ɣid ur sul gis illa, acku lmarkan ad ḍḍun willi tbiqqinin ar skarn terrorisme, ar skarn lirhab. Zud kiyyi. Ar tnaḥt kiyyi, ar tṛebbut yan ljil yaḍnin, ar tselbt lɛuqul i yan lɛadad. Hati yallah zriɣ yan lvidyu f yan ikka tt inn iga ṛṛayis, ḥtta ntta tselbt ddmaɣ-ns. Ḥtta ntta tselbt, ad isnuful ḥtta ntta iffuɣ ad tiskreɣ fell-as yan lvidyu. Tamẓt ula kiyyi, nafs cci, tumẓt lmarkan, tufit lɛuqul-nsn qqn, ḥuddan, ibedd. Ixṣṣa ad tssirt ɣinna-yasn gis ssers aylli trit. Wala Crif. نحن في بلاد الحريات، نحن في بلاد حقوق الإنسان. Isni الدولة المغربية ميثاق الأمم المتحدة لحقوق الإنسان، izerfan n ufgan. Ur ad tackt kiyyi tamaziɣt d imaziɣen lli s tnnit, hati ddustur, اللغة الرسمية n tmazirt. Max ur tkkat win ccerq? Max lliɣ ur tkkat win lɣerb? Ad tkkat ɣer sin anɣ win ak iban, ad tkkat ccerq d lɣerb ak iban. Ad tkkat ccerq, ad tkkat imaziɣen waḥdutn. Win sus ka ak iban, win ccerq d lɣerb ur ak ban. Ur tntni. Qbjun zwar win, ak zwar ka amẓn qmnk. Hada tsiggilt, hada tsiggilt ma bki tfukkun. Awa kiyyu daɣ ammas n lemsayel-nna. Ar tmennaɣ nekki, ar ssutureɣ. Ad k-ihdu Ṛebbi kiyyi, acku ar ttinit i medden ad k-ihdu Ṛebbi, ad k-ihdu Ṛebbi kiyyi. Ad tkecmt ssuq ixef-nnek. Ar ssutureɣ nekk ad k-amẓn. Ad tektb i igurdan cwiya gis, acku ay tṛebbut. Acku tixṣṣa-k ṭṭerbiyt, temriḍt, ixṣṣa-k طبيب نفساني، ixṣṣa-k lkutc, ixṣṣa-k un psychiatre et un psychologue. طبيب الأمراض العقلية وطبيب الأمراض النفسية. Sin ad ak-ixṣṣan, ad darsen tezrit. Lianna temriḍt, tgit مكبوت عاطفيا، مكبوت عقليا، مكبوت جنسيا، مكبوت. Mun ndxul ɣik acku laɣlabiya n zud ɣwi lkabt. Ay asen-iskren zud maya. Rgel lɛuqul-nnun, targla uwasad uwazar, lqefl uwazar, ay iṣemmer lɛeql-nnek. Lianna iɣ teskert asad ɣ tazart tqqent, aɣun tazart ar itlsaq, ur ad sul tekkest, idra ɛla colle spéciale. Awa kiyyu da. Ad k-ihdu Ṛebbi, ihdu-yaɣ, ihdu ljamiɛ. Kud yan ikcem ssuq ixef-ns. Lianna llant lmuassasat lli s nenna kul taɣawsa ṭṭaf-id bab-ns. Ad ur tirit, ad ur illi ma k-isn lumur acku nnan إذا أسندت الأمور إلى غير أهلها فانتظر الساعة. Ur illi ma k-ifn lumur ad tent-twalat. Ska tkecmt s igenzi. Uka igenzi-nna ra immiggr d uɣrab. Ay, baraka aytma, qad ncka, nra ssiyda ad tnbbh cwiya ismun. والسلام عليكم ورحمة الله.